For di mañan lo tin mas cu 300 camber adicional pa sector di turismo di Aruba. Mañan ta apertura di hotel di 5 strea Ritz-Carlton. E ta yuda alimenta e tendencia di crecemento cu Oficina di Turismo ta premira. Luna di october comparativamente a mustra un crecemento di 17%. Ora wak back comparativamente cu e desaroyo den ultimo 10 luna, ta nota un crecemento total di 7%. Oficina di Turismo ta kere cu lo cera aña cu un crecemento comparativo di 6% y cu e tendencia aki lo sigui na 2014, danki na presencia, entre otro, di Ritz-Carlton. Y esaki ta mara riba diferente aspectonan, tendencia, anticipando situacion interno di diferente di mercadonan, pero tambe sigur desaroyo hopi importante pa Aruba. Y un di nan, e apertura tambe di Ritz-Carlton, cu ta habriendo mañan, y locual ta duna nos un cantidad di camber adicional di 320 camber. Pues esaki sigur lo tin su impacto y ta inclui tambe e crecemento di 6% pa otro aña cu nos ta anticipa riba añanan cu a bin ta crece caba, si nos tuma, ban bisa, nos bay 2021 bin dilanti. Sigur nos ta hopi satisfecho cu e resultadonan te awor y nos ta premira tambe un aña, un cierre di aña positivo. E aumento comparativo di 17% den luna di october pa loke ta turista. Stayover ta traduci den mas cu 77 mil turista, pa loke ta crecemento comparativo di 7% den ultimo 10 luna. Esaki ta significa mas cu 800 mil turista. Mañan nos tin perspectiva di Oficina di Turismo y tambe AHATA riba desaroyo turistico mas reciente pa loke ta 2013 y proyeccion pa otro aña.